Hindi birleşke agrebini Japoyev Ahmad Omarov Habib dayar tırsın. Кейки бедрешки дайын тұрауыз Төлегенов Тәреев дабылды елбаса. Жетимиштер Салатан Жылабеков Дастан Жегишке болды. РСК. Бүлгілімге шатырлан Төлегенов Тәрге Абылдей Масат кесті. Кейінгі белдешке дайындасын Чыныбеков Нұрбек Азизбаев Қуат. Get it!
Кейки бедрешке дайын тұрсын Чыныбеков Нұрбек Азизбаев Қуат. Сексен алты килограмм салмағында жеңіске Изабеков Атай.